Moyo wa Abraham. Muzina la Mulungu wachifundo wachisoni. Madaliso ndi mtendere zipite kwa mtumiki wathu omaliza Muhammadin sallallahu alaihi wasallama akubanja kwake omusatira onse ndiyense amene ali ndi chikhulupiriro ofikira siku lomaliza. Asilamu ziko lonse lapansi amafika kukapanga haji kapena kumanga komanso kupereka chaulere mu mwezi wa Dhul-Hijja. Ndizofunika kwambiri kuti tizikumbukira kuti zikuchokera kuti. Zonse zitu ndi nkhani ya bambo wathu Abraham, mmodzi mwa zikuluzikulu zolengedwa zomwe zili ndi mbiri zabwino. Moyo wake uli ndi chitsanzo zomwe zikutiphunzitsamo zambiri. Komanso Abrahamu ndi chitsanzo chabwino kwambiri kwa anthu onse, chifukwa cha kuzipereka kwake ndi chikhulupiriro chake mpakana adatchedwa mnzake wa Allah, Khalilullah. Allah subhanahu wa ta'ala adayankhula mu Qur'ani yake yolemekezeka kunena kuti قد كانت لكم أسوة حسنة في إبراهيم والذين معه إذ قالوا لقومهم إنا براء منكم ومما تعبدون من دون الله. Nditu inu muli ndi chitsanzo chabwino cha mtumiki Ibrahim, ndi amene adali naye pamene adawauza anzawo osakhulupirira kuti nditu ife tapatukana nanu pamodzi ndi milungu yanu mukuyipembedza, kusiya mulungu mmodzi Allah. Kubadwa kwa mtumiki Ibrahim alayhi salam mufumu wa Babylon, zosema zinkapembedzedwa monga milungu. Azar, bambo wa Ibrahim, adali oziwika bwino pa nkhani yosema ndi kugulitsa mafano kuchokera ku miyala ndi mitengo. Ngati mwana, Ibrahima amaona ngati ndizongosewereza, amaonerera komanso amaziwa bwino mmene bambo wake amagwirira ntchitoyi kuyambirira mpaka na kumaliza. Ibrahima samapeza chifukwa chimene anthu amayikira malo opembedzera nkumazigwadira, komabe Azaru amayesesa kumufotokozera nthawi ndi nthawi kuti zidolezi ndi milungu, ndipo anthu amazipasa zokudya ndi mphaso zosiyanasiyana nkumazipempha chithandizo. Zonsezi Abrahamu sadali kukhutitsidwa nazo, kotero amaonabe kuti ndi kulakwa kwakukulu kugwadira zosema. Pang'ono ndi pang'ono akukula, maganizo akenso amanka akula ndi kukula kuti ndizaboza kuti ku milungu ina posakhala mulungu mmodzi. Amakhala akuzifunsa kuti chosema chikhala bwanji mulungu, komanso kuzindikira kuti chosema chilibe mphamvu kapena kuthandiza olo kupereka vuto. Chifukwa ichocho ndi chinthu basi, ndipo Mulungu Allah subhanahu wa ta'ala kunena kuti walaqad atayna Ibrahima rushdahu qabl wa kunna bihi alimin. Ndipo ndithu Ibrahima tidampasa kulungama kuyambira kale ku ubwana, ndipo tinkamuziwa bwinobwino. Tsiku lina usiku Ibrahima adapita ku phiri kuti akaone bwinobwino ku mitambo ndi kuyimveserera bwino nyengo. Atangokhala pang'ono adamva mawu akuyitana, sangakhale wina koma Mulungu Allah subhanahu wa ta'ala. Adamulamula Ibrahima kuti azipereke kukhala Msilamu. Mwachangu Abrahamu adagwa nkhope pansi kupanga sijida padoti kugwadira Allah subhanahu wa ta'ala, uku akulira amvekere, ndazipereka kwa inu Mbuye wazolengedwa zonse. Kenako adazuka nkubwerera ku nyumba. Abraham moyo wake umasintha siku ndi siku kukhala odekha. Ibrahim sopano wapeza njira yoti azifalisira uthenga powayitanira anthu kuchoonadi, kuwathandiza kumuziwa Allah subhanahu wa ta'ala ngati mulungu mmodzi wachoonadi. Poyamba adayankhula ndi bambo ake, ndipo adayankhulana motere malinga ndi mmene akutiwuzira Allah subhanahu wa ta'ala mu Qur'ani yake yolemekezeka. Ya abati lima ta'budu ma la tasma wala yubsir wala yughni anka shay'a. Inu bambo anga, bwanji mukupembeza zomwe sizimamva ndiponso sizipenya, komanso sizingakupinduliseni chilichonse. Ya abati inni qad ja'ani min al-ilmi ma lam ya'ti fattabi'uni ahdika siratan sawiyya. Inu bambo anga, ndithu ine zandizera nzeru zomwe sizinakuzereni, choncho ndisateni ndi kuwongolerani ku njira yolungama. Ya abati la ta'budu ash-shaytana inna ash-shaytana kana lirrahmani asiyya. Inu bambo wanga,
musapembeze Satana, ndithu Satana ngopandukira mwene chifundo chambiri Allah. Inu bambo wanga, ine ndikuopa kuti chilango chingakukhuzeni chochokera kwa mwene chifundo chambiri yemwe ndi Allah, ndipo muzakhala bwezi la Satana. Qala araghibu anta an alihati ya Ibrahim la in lam tantahi la arjumannak wahjurni maliya. Bambo adati, kodi iwe ukuda milungu yanga ewe Ibrahim? Ngati susiya ndikugenda ni miyala choncho ndichokere kwa nthawi yayitali ndisakuone. Qala salamun alayka saastaghfir laka rabbi innahu kana bi hafiya. Ndipo Ibrahim adawayankha bambo kunena kuti, mtendere ukhale pa inu bambo, ndikupemphererani chikhululuko kwa mbuye wanga, ndithu iye amandichitira ine chisoni kwambiri. Mokwiya bambo wa Abrahamu adakana pempho lake, kenako adamuthamangisa Ibrahima alayhi salam. Ibrahima adasintha pulani poganiza sopano zowatembenusa anthu aja kuti amusiwe Mulungu Allah, koma anthu aja adali akukanabe, uku akumuopseza kunena kuti akapitiriza amuonesa mavuto, koma izi zimangoonjezera Ibrahima mphamvu yowalalikirabe anthu aja. Chaka china m'masiku awo azisangalalo, monga mmene timapangira Idi, mmene amapangira Khristu Good Friday, Ibrahima adaziwa kuti anthu aja amatuluka m'matawuni awo ang'onoang'ono ndi kukasonkhana malo amodzi mu tawuni imodzi ndi kumapanga zimene amapangazo. Ndipo siku lija litafika, atachoka anthu aja, Ibrahima adakalowa mkati mwa nyumba yomwe mudali mafano aja ndi kukaswa mafano kupatula chifano chimodzi chachikulu. Ndipo adatenga nkhwangwa imene amagwirisa ntchito pokuswa mafano ija ndi kuyipachika paphewa pa chifano chachikulu chija. Iyi idali njira yoti awasonyeze kuti izi sizingapulumuse, sizingayankhule, sizingapereke vuto lina lililonse. Ndipo anthu aja atabwera sopano adapeza kunena kuti mafano aja aswekasweka mkati muja. Adasowa chonena, adasowa pogwira, pozindikira kunena kuti zinthu zija sizingayankhule, sangazifunse, komanso afunsa ndani kuti onse adali atapita kuphwando lawo lija. Mmodzi mwa iwo adakumbukira kunena kuti Ibrahima wakhalapo wazuzula za zinthu zimenezi kotero kuti ayenera kuziwapo kanthu. Ndipo atabwerera kwa Ibrahima alayhi salamu ndi kumufunsa, Ibrahima adawafunsa momveka bwino kunena kuti, tachifunseni ichi chanyamula nkhwangwachi, ngati chimene chanyamula nkhwangwa nkutheka kuti ndi chimene chaswa zinzakezi, choncho chifunseni. Ndipo anthu aja adangokhala chete poganizira kunena kuti ndi chifano, sichimayankhula, sangachifunse, koma pozindikira ndi mmene amazikondera zimafanozo ndi kuzizolowera kuti ndi njira imene adayambira kalekale, panalibe kusintha kwina kulikonse, komanso sakadatha kusiya ngakhale adazindikira kuti ndi zinthu zoti zikhoza kuswedwa, sizingapange china chilichonse. Wawo udangokhala mkwiyo basi. Anthu onse aja atakhala pansi adagwirizana zompasa chilango Ibrahima alayhi salam, adagwirizana zomutentha ndi moto ngati njira yothanira naye. Ndipo adamvana kuti zimafano zimene zisapase vuto lina lililonse, magazi a Ibrahima agwire ntchito basi powatentha kotero kuti izozo sizikhala ndi ukali wina uliwonse. Maganizo omuocha adachokera kwa mfumu Nimrod, mfumu ya Babeloni, ndi azibusa ena ozungulira. Nkhani idafalisidwa posepose ndi mathauzandi anthu anakonzekera kuzaonerera izi zomuocha Ibrahima alayhi salam. Chisenje chachikulu chidakumbidwa ndipo nkhuni zambirimbiri zidaponyedwa mkatimo. Ndipo siku litafika, moto udayasidwa, ndipo chidali chimoto chonena kuti adali asadachionepo chiyambireni. Mmene abapanga izi mkumati Ibrahima alayhi salam atamumanga manja ake ndi miyendo yake kotero kuti adamuyika mu chilegeni chachikulu chomwe iwo adapulana kunena kuti ndi chimene atamuponya nacho pa moto umenewu. Mmene zimateromo nkuti Ibrahima alayhi salam atamubwerera mngelo Jibrilu alayhi salam ndi kumufunsa chomwe akufuna kuti amuchitire. Ibrahima alayhi salam adati iye angofuna kuti Mulungu ampangire chifundo, koma malo mopempha kuti ampulumuse iye adangoti akufuna madaliso a Allah basi. Allah sakadalola kuti mtumiki wake aonesedwe mavuto ngati mmene adapangira kwa Mozesi pa nyanja paja, komanso Yusufu muzenje lija, Yesu kuti asapachikidwe pa mtanda ndi ena otero.
Allah adaulamula moto uja kuti ukhale ozizira ndi wamtendere kwa Ibrahima alayhi salam, ndipo sudaoche Ibrahima alayhi salam. Ndipo Ibrahima alayhi salam adatuluka pa moto paja popanda ngakhale thukuta. Thupi lake linalibe chisonyezo chilichonse chakupya, kotero kuti muzovala mwake munkangotuluka usi okhaokha omwe sudampase vuto lina lililonse. Anthu aja adali kukuwa amvekere Mulungu wa Ibrahima wampulumutsa ku moto. Ibrahima atapambana pa chiwembuchi adapitiriza kuyitanira, kotero mayi wina zina lake Sara, bambo wina otchedwa Loti, ndi amene adamvesera ndi kusatira Ibrahima alayhi salam. Kagulu ka anthu atatuka kanasamukira kupita ku Syria komanso ku Palestina kuyitanira anthu ndi kugwira ntchito zabwino. Kenako Ibrahima ndi Sara adakwatirana kuti mwina angapeze ana omwe azachulukise kuchuluka kwa Asilamu komanso kuyitanira uthenga wa Chisilamu. Komabe panadusa nthawi yayitali popanda kukhala mayi okhala ndi pathupi. Awiriwa adayenda mpaka na kukakhazikika ku Egypt, komwe adapasidwa wantchito dzina lake Agara. Zidafika poti tsopano Sara adaona mwamuna wake sisi likusintha kukhala loyera, kutanthauza kuti Ibrahima wakula kwambiri tsopano, mwana sakupezeka m'nyumba. Sara adaganiza zopereka Agara kukhala mkazi wachiwiri wa Ibrahima, Abraham. Pambuyo pomupempha Allah adalandira mphaso ya mwana kuchokera kwa Agara, ndipo adamutcha dzina lake Ismaila, ndipo onse adasangalala chifukwa cha mphaso imeneyi.